Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Humphrey Basilio, tambe konosí komo Mister Solo. I e ta promoviendo su kansion awor aki ku yama Ban Konservá. Tremendo. Humphrey tabata traha na Kòrsou promé den kuido, despues na aña seis nuebe el a bai Hulanda, kaminda tambe el a sigui den kuido, pero tambe ta kantante. Pero mi ta kere nos ta bai laga Humphrey mes konta nos di su eksperensia den e kaso aki komo kantante, pasobra nos tin ku papia riba e kansion Ban Konservá. Ta bon, ta bon, great. Pero na promé lugá mi tin ku gradisí bo ku bo a invitá mi pa e programa aki. Oyentenan tambe, bon dia i Saludos. No, nos tin gradisí abo di a duna nos e honor di sinta un ratu. Mi sa ku bo ta bai, bo sa awor ku bo ta un pensionado honrá, ku bo ta bai bia entre Kòrsou, Hulanda, Kòrsou. E ora ku bo tin un par di luna na Kòrsou. Sí, a bin pa un tres luna pa promová e kanshon nobo aki. Kanshon Ban Konservá. Sí, Ban Konservá, sí. Humphrey, konta mi di bo trayektorio komo artista, Mister Solo? Wel, mi ta kòrda na e temporada ku mi a kuminsá na hospital, Sint Elisabeth Gasthuis, es un hospital bieu. Mi a bai un fiesta un anochi na montaña, anto ta tin un banda ta toka, The Silhouettes, un banda di Suffisant. Anto nan a toka un piesa di Wilson Pickett, mi di, laga mi kanta e piesa ei. Ya mi ta tin e microfoon tene den su den mi man caba, mi a coge e microfoon cuminsa canta. Ora mi a cabi canta e manager a bin cerca mi, e di cu mi tene un cosa aki, e artista, e cantante ki ta bay Hulanda bay studia, nos mester di un cantante. Bo ke yuda nos? Mi di sigur no. Anto asina mi a drenta den e banda, nos a traha un plan, mi a hinca un show den mi cabes, mi a traha un plan cune, anto mi a sali na Roxy, Eto, oh. Sí, sí, ta teatro tempo, basta sí, tempo. Sí. Anto, e naam sali ku un show, anto ma penso tra un nomber tambe. So, e tempo e temporada di gitara beat band, anto e artista nan ta tin nomber, Mr. Pitiful, Mr. Dynamite, mi di, bon, ami ta duna mi mes Mr. Solo, pasobra mi ta bin ku un kos úniko. Okay. Mi ta wak e programanan di Shendig Show, ke sei nan, na televishon, anto mi ta wak kon James Brown ta baila, kon Ray Charles ta kanta, anto mi di, mi ta bin e kosnan den otro. Entonces, mas asi, anto mi a yega riba stage di Roxy, asi, Chap, anto e nan mester solo a nanse. A nanse. Pero ta un hopi kurashi nan, pasobra promé ku bo a subi ku Silhouette kanta e kantika ei, bo ba kanta promé? No, no, den kurá. Den kurá ku kitara tin mi tata, asina mi ta kanta, pero kurashi bèrdat si, pasobra e pies si mi ta gos'é, anto mi di hòmber ta awor mi tin ku tuma un kurashi, un chèns pa mi pa mi hasié. Anto eigentlik hopi hende ta kere, mi ta un tiki verlegen di dia mes, ta ke a pasa mi no sa. Pero esei si a yuda mi ku mi a, ya, a krese sigui bai den e rango aki, si. Interesante. I ba ku ba kanta den teatro manera den den Roxy, ta poko hende awendia por papia di esei. Si, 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 Roxy, Cinelandia, anto West End, esei ta e teatro mes ku nos ta kada tur djadumingu ta tin show ei den nan, anto mi tambe ta presente huntu ku tur e artista otronan, Pat Pemperton, Leslie Vos, Arnold Grotestam, ke men ta tur djadumingu ta fiesta tin na West End. Teater. I ora bo a kuminsá e tempu ei, kuantu aña bo ta tin? Dieseis, diesshete aña. Ta hopi kurashi bo ta tin ora ei. Wèl, sí. Pa mi ta ta hopi kurashi, sigur, sigur. Sí. I despues di esei, Humphrey, bo a sigui, bo a sigui den e mundu di kantamentu Mister Solo? Ba sigui bai. Sí. Ma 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 keda kanta den banda na Kòrsou gran show bini na televishon tur siman den show di Job tur siman. Despues aña seis nuebe m'a bai Hulanda. Mi tin intenshon si di bai sigui studia den e rango di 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 Enfermeria. Enfermeria. Anto m'a bai hasi psikiatria m'a bai studia ei ariba. Anto despues di esei mi bai hasi di studionan den maneho, bedrijfskunde kesenan. Anto esei m'a sigui den e rango di den maneho di kuido. Lastu añanan m'a traha den kasnan di kuido hendenan ku Alzheimer kesenan. Anto nos a hasi un proyèkt tambe pa kambia e situashon. Hendenan ta drumi den kambernan ku kuater, dies hende. Anto nos a hasié pa tur hende haña nan mes kamber den un kas. Ke mi dies hende ta drumi den un kas. So esei m'a hasi te na mi penshun. Te na bo penshon. Pero tussendoor si m'a sigui kanta tambe. M'a sigui kanta meestal solo a sigui. Si, ku banda, si, si, si. Ta bin Kòrsou tambe de bes en kuando nan ta invitá mi. Anto den aña diesnuebe ochenta i ocho ta tin un show na Hulanda nan ta yama The Soundmix Show. Anto na mi trabou nan di ku mi bo tin ku bai. Mi di a mi ta bai kos nan a kansa mi kabes. Nan skibi pa mi bai aden. Nan invitá mi Miami den un show asina. Anto fe di e dia ei einan mi a bira mas konosí na Hulanda. Pero mi sa kore henter Hulanda, bai Bélgika, Alemania, bo sa, asina ei. Mi a sigui esei, anto na final awor aki ya. Mi ta tin un jazz band tambe, pero e jazz band nos a stop kuné ora aki. Anto ora penshun drenta bo tin mas tempu pa bo sinta hasi kos ku bo gusta, wak programanan ku bo gusta, stra muzik ku bo gusta, bo kuminsá skibi mas mas kanshon. Anto esei ta e kanshon ku a sali awor aki tambe ta Ban konservá. Ban konservá. Konta mi algu di e kanshon. Wèl e kanshon e ta e ta e ta e ta e e meta ta bai di e e e klima ku nos tin awor aki, kon e ta bai, kon nos mundu ta bai, eigenlijk nos ta bibando, anto nos ta lubidá kiko nos mes ta hasiendo. Nos por yuda si, pasobra ta ta asina, nos ta produsí en kos, anto e manera di produsí kos, bo ta mira ku esei mes ta daña nos, e ta afektá nos. Manera ora bo mira ijs ta kuminsá smelt na na e ijskapnan na Antártika. Hopi hende ta bisa, ok, ijs ta smelt, ta leu fo'i nos. Pero tin un problema. E tin un problema pasobra e awa ku smelt ei, e ta buska su kaminda pa e bai. Anto, den Karibe aki tambe nan a hasi yen studio ku ta bisa, nos tambe tin un peligro aki bou. Manera e ban di Bahamas, tur e lugarnan tambe. Pero nos mester ta konsiente di esei. Anto pa kuminsá pensa kon nos ta bai sòru pa e kos aki kambia, pa e mundu aki no bai kaba ku nos i pa nos laga un mundu bunita atras pa nos yunan, esnan ku ta bin despues di nos. Esei ta e meta. Keme e tin un mensahe basta poderoso. Sí, sí, pero pasobra mi mes ora mi a sinta lesa, mira tur e kosnan, mi di, ey, mira mi tambe ta biba, biba, biba. Pero bo pensa bon ta ki ta pasando, nos tin ku bai kuida un tiki mas. Anto esei a pone mi ku mi a sinta traha e letranan riba e kanshon aki. Pa nos tur ban, pa nos ta konsiente, buska mas informashon i pa yuda otro tambe pa kambia e kosnan. I ki tipo di kanshon e ta aki? Pasobra segun mi abo ta mas den soul ku blues. Ki tipo di kanshon e ta? Si, si, e ta un balada, un balada e ta, un balada ku, si. I na papiamentu? Na papiamentu e ta, un balada armónika na papiamentu, si. Anto tin un videoclip tambe huntu kuné. Esei tambe ta riba YouTube. Anto bo ta mira loke mi ta kanta, bo ta mira patras den e video tambe. E ijsnan ku ta dirti, laman ku ta subi tera, hopi kandela. Bo sa, tur e kosnan mi ta presentá den dje. Anto e ta kuminsá asi ku e kos bunita, un balèt, un balèt dansa ta balia den dje. Asina ta kuminsá, anto kabe ta mustra bo kiko ta kambiando. Humphrey, bo tin mas di sinkuenta aña den muzik. Kasi bo ta bai yega un bia bo ta yega sesenta aña den den muzik. Kua temporada tabata e temporada ku ta trese e rekuerdonan di mas bunita pa bo? Wèl, tòg ta aki na Kòrsou di mi a kuminsá e temporada ta un temporada hopi dushi. Ora nos tur, nos artista, nos papia di e temporada ei, bo ta haña manera di bisa kalafriu, pasobra ta ta un tempu dushi. Hopi muzik, Fiestanan nos tur ta canta toca na e fiestanan e ambiente ta ta otro tambe mas ya ami ta haña mas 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 comodo osea tur hende ta hunto cu otro esey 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 a keda den mi mente semper esey tin hopi afeccion cu e pida ey. Anto di dos ta esun na Hulanda despues cu mi a bay e Songben Show mil diesnuebe ochenta i ocho Miami ta mester a ba e contract di mi trabou mes, mi directeur di ku mi oke nos ta hacié pa mi bay canta tur anochi mi ta haña henter echt tur anochi tres Ta canta? Canta yen caminda asina un cos un expresion bunita pero ta basta pisa si pero mi ta gusta pa hacié si esei mas un par di aña. I den tur e tempu ku bo a canta kua tabata e Kantika e kansion ku mas a toka bo. Bo sa, mi piesanan di Ray Charles, eseinan semper ta toka mi. Mi tin un piesa di Ray Charles, A Song For You. Anto e piesa tambe, mi di ku mi yunan, dia mi bai ta e piesa aki boso tin ku toka pa mi tambe. Na e entiero ta e pieza ku boso tin ku toka. Mi no kere tende kos, no, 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 mi di esaki si skibié pasobra esaki boso tin ku toka. Anto e promé pieza tambe ku mi a graba na Kòrsou aki, Ask Your Ma, aña 67, ta Job, show di Job, defunto Job a hinka nos den un studio na Curom. Anto e di ku nos, boso tin ku graba un pieza. Nos di, graba un pieza? Kua pieza? Nos tin pieza. E di, No, boso no graba un pieza. Wel, e nan sinta improvisá, bisa e kitarista tene ki dal e kos ei, ri, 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 ri. Nos a graba. Anto ke mi Ask Your Ma? Ask Your Ma. Anto e nan nos a graba e pieza den studio. Nos a graba dos. E nan sinta, e nan den studio sinta fantaseer, improvisá, hinka e pieza den otro, sa ke, Ask Your Ma. Bo tende mi ta bisa su e kalidat ta bo sa ègt un kos den purá pero e ta un hit akinan e tempu ei. Tin hopi kambio den farandula ku ku kantamentu, tipo di kantika, mensahenan. Kon bo ta mira esei, e desaroyo ei? E desaroyo awendia e ta mas profeshonal i artistanan ta wòrdu yuda tambe, esta si bo ke hasi serio pa e trabou ku bo ta hasi p'e yuda bo tambe pa bo biba di dje tambe. Tempu nos tin nos ta kontentu ku nos ta kanta bo por biba di dje. Hopi aña teinta di hopi artista por ta biba dje kosnan, bo por traha aserka tambe pero esei ta e diferenshon ku bo ta mira ki muzik el a kuminsá kambia. Manera e piesanan di aña 60 ta tin piesanan ku ta e palabranan e letranan semper ta bisa un kos òf e ta di amor òf e ta di tristesa ta bisa un kos. Awendia E tin un mensahe. Si, awendia e tine pero kisas tambe mi edat ta subi pero mi ta sintié masha dirèkt. Ki bo ta pensa di e kantikanan dje awendia? Nan ta kantikanan ya bo ta haña ku tòg nan manera bo ta bisa nan mester tin un mensahe su tras? Si, ami ta si mi ta preferá ku ora bo ta ora bo graba un kos pens'é bon e mester un mensahe, un mensahe pa anto pa bo duna un hende un kos un regalo ta ora bo graba un piesa mester un regalo pa nan pensa riba dje e bèrdat e kos aki tambe ta toka mi tambe si bo toka un piesa i sa benta pa loko en ta bai segun mi no. Abo komo un persona di un trayektoria asina largu Humphrey bo pensa pa duna bo granito duna un guia na e hobennan osea kon inspirá nan Ora nan ta traha nan cancionnan? Sa, e trabou ku mi ta ku mi a traha na Hulanda den maneho, mi ta tin tempu p'esei. Kantamento ta ègt un kos ku mi ta hasi banda di dje i mi a gosa di dje si pero mi ta masha tiki tempu ta. Ora mi tin penshun mi a kuminsá ku muzik bèk atrobe. Un comeback e ta. Pasobra mi ta tin tempu no. Sigur sigur. I e kanshon awor aki Konservá. Bo ta promoviendo na Kòrsou? Sí. Bo a presentá na na shownan, fiestanan? No, no, ainda, ainda no, ainda. Awor ki mi, awor ki mi, awor mi ta kuminsá radio, televishon. Ya, televishon ta hopi drùk awor aki, pero nan ta bezig kuné, si nan ta bin kende programanan nan a bisa mi, mi ta spera. Anto asina stap pa stap. I radio mi tin, mi ta bai. Awor ku mi bai kuater radio kaba, asina ei. Awor bo ta bezig ta. Awor mi a kuminsá pa nan. Kuminsá kana kuné pa pa promové. Sí, anto ya mi ta mand'é de bes en kuando manda pa e radionan pasobra si mi manda tur un bia nan tur invitá mi. Bon por. Hende di edat mi ta. Bon por. Tin un bai poko a poko. Korekto. Awor Humphrey, Mi sa ku awor aki bo tin tempu, so bo a bak ku penshun, keme bo tin tempu pa hasi ke kos ku mas ku bo ta gusta ku ta kanta. Sigur, sigur. Keme nos ta bay haña mas di bo. Sigur, sigur. Esei ta intenshon. Konta mi kiko ta e intenshon. Mi intenshon ta wòrdu ke ora e piensa ke se se hende nan konosé, nan gust'é, nan ta preferá nan nan ta pidi mi ora, enton mi por sigui traha tur e ideanan ku mi tin den mi kabes i empiesa. Tin tambe ora ta bin un di amor ta mas seka of di hende ora bo bira di edat ta yen tin pero pero nunka mi no hasi nada ku nan ta awor mi ta bay saka nan. Awor tiki tiki ta saka nan for e baul. Saka nan for e baul ble wak. Stof nan manda nan. Ke den un bachi moderno mand'e asina e ta intenshon ku Dios su poder. Si sigur sigur. Mi un fri interesante awor ki bo ta na Kòrsou sigur te mei bo ta na Kòrsou? Si te fin di mei mi ta kere. Te fin di mei bo ta na Kòrsou. Ta planea pa te fin di mei si. Ke nos lo bay tene mas di bo. Nos lo bay tende e cancion na radionan, nos lo bay wak riba pantaya, nos tambe lo pas'é den e programa aki. Bo sa pa paso e ta e ta un cos ban conserva, nos tin cu conserva, ta nos tur hunto tin cu yuda pa conserva. Esei ta e mensahe tambe, laga nos ban duna un man, tur hende hasi e pida ke por, ma kon chikito ke ta esei ta yuda, pero si nos no hasi nada, Loke nan ta bisa awor aki, si nos no hasi nada, aki un par di aña ku bini bisa 30, 50 aña e problema ta kuminsá, hopi pais chikitu ta kuminsá bai boi di awa. Boneiru tambe nan ta bisa aki 30 aña ei, si nan no hasi nada, un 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 kuart por bai bou di awa. Ke men ta kos ku mester kuminsá pensa riba dje, hey, laga nos ban yuda pa e kos ku nos ta manda den el aire ku ta daña e ozon pa pa bai en tiki pa yuda. Mester. Sí, tremendo mensahe, un, un bunita canción sigur, Mister Solo. Um, mi ta um, kere ku nos hendenan lo bai gust'é, mi tin sigur di esei. I mi ta spera ku bo tin sufisiente tempu i sufisiente bo man lo ta sufisientemente liber pa bo por dediká e piesa aki sufisiente na Kòrsou promé ku bo subi bèk pa Hulanda. Sigur, si. Mi ta hasiendo mi bèst te esei mi ke tambe. P'esei mi a bin spesial pa esei. Si. Bon, nos ta gradisí bo pa bo tabata den nos programa. Tabata un plaser, un honor di tin un legado, un hende mi ke men ku Tantu aña asina, un bek bo ta hasi 60 aña den den farándula, kantante, anto pata pati energia ainda, ke men mi ta desea bo éksito, danki pa a presentá den nos programa i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra, awe nos ta tin Mister Solo, Humphrey Basilio. Te otro siman. Un plaser, danki. Danki.